Landsgyr, a mae hwn yn wir yn cael ei adlewyrchu yn y clwb. Mae lot fawr o'r aelodau, hanner yr aelodau yn Gymraeg iaith gynta, gytre, a hanner yr aelodau ffili hyd yn oed siarad Cymraeg, ffili deall Cymraeg o gwbl. Ond mae fe'n gyfle gwych i gymysgu gyda bobl o bob cefndir a bob gallu iaith. Mae pobl yn dod ato ni o bob ysgol Preseli, Haffordwest Tai, Abergwein, Dyffryn Taf, a hyd yn oed Caerellen a fyd. Mae pobl yn dod o bob man ato ni, a fel oedd yn harau ar y lein Landsgyr yna. So mae'n gyfle i pob i ni gymysgu gyda'i gilydd, a ni'n gwneud mwyaf o'r cyfle i gael cystadlu mewn pob fath o cystadleuaeth Cymraeg neu Saesneg, a ni'n siarad denu'r plant Saesneg mewn i'r cystadleuaeth Cymraeg wedi annog nhw i just clywed y iaith sy'n rhaid bod nhw'n gallu siarad, a just mae clywed yn gallu helpu rhywfaint. So, a mae Iestyn yn esiampl. Yn dod o ysgol Dyffryn Taf, mae wedi rhoi sians perffaith i fi i cymysgu gyda pobl o Preseli a o Holffordd, a mae Clwb Ffermwyr Ifanc Sir Benfro yn cael gweld fel yn gwneud lot yn Saesneg, ond mae nhw'n trio gwneud pob beth nhw'n gwneud a Cymraeg dyn nhw. Odi, mae ni'n gwneud lot o gystadlaethau yn Gymraeg, really. Mae'r Steddfod yn dod lan amlwg nawr. Lot o bobl falle o gwaelod y sir byth di cystadlu mewn Steddfod o blaen, byth yn gwybod am y diwylliant na, ond ni'n denu nhw mewn i gwneud falle gystadleuaeth Maimt Music neu rhywbeth flas, o'ch chi'n bod, sy'n rhaid bod nhw'n gallu siarad Cymraeg, ond maen nhw'n cael y profiad o fod yn y Steddfod. Wedyn bydd siarad cyhoeddus yn ymlaen i o hyd yn cystadlu yn siarad cyhoeddus Cymraeg a Saesneg, a wneud yr un mor dda yn y ddwy iaith. A hefyd, esiampl arall da oedd 2 flynedd nôl, wnaethon ni gystadlu yn y talent yn Gymraeg a'n Saesneg, a digwydd bod yn illon ni yn y sir yn y ddwy iaith. Sa'n gweud bod yn gyfnod eitha blinedig, oedd e'n lot fawr iawn o waith, ond oedd y werth yn y diwedd, os ydym ni mlaen i Lefel Cymru yn y ddwy iaith, oedd e'n brofiad anhygoel, a fi'n siŵr bydd pob un yn cofio fe am byth. Yng Nghlwb Ffermwyr Ifanc Llysyfran, mae'r Gymraeg a'r Saesneg yn cael ei defnyddio ochr yn ochr a'i gilydd. Ni wir yn annog pobl i ddefnyddio'r Gymraeg, beth bynnag fwy gallu nhw, os maen nhw o waelod y sir neu o'r top. A mae pob un yn cymysgu da'i gilydd gyda'r iaith lawr yna yn cael ei bwysio. A fel beth mae Ffermwyr Ifanc i gyd yn byty, rhowch shot arni ar un peth sy'n digwydd o ran yr iaith hefyd. Mae Clwb Ffermwyr Ifanc Llysyfran yn glwb dwyieithog, a'n yn annog pawb i ddefnyddio'r iaith Gymraeg beth bynnag fwy gallu.